Next. Hai, an·ching ku·chosan oe jakkalrangko jokatna, da·o chinga bi·sarang jol jol. Anga Women Trading Organization-ni Garobada Unit-ni General Secretary Serina D Sangma, da·al dipet chingko Tura Headquarter-ni unit songaha. Uni gimin chinga mikkangchi jatna a·songna kakketo ja·ku de·na de·gen ine rangkari kae ra·enga. Ong·bee headquarter-oni re·bae unit songe chingko donangaha. Chinga man·a dipet uamangni agane skie donanga gita dakna joton ka·gen aro kamrangko ja·rikgen, uamangni agana gita dakna chingaba joton ka·gen. Anga Women's Trading Organization-ni headquarter-ni president Monica D Momin. Da·alo chinga Garobada-ona re·baha, nigimna re·baeming da·alo chinga Garobadako chingni organization-ni gita chinga unit songaha. Nigimna chinga unit songmani da·o chinga jinma, je jeko chinga mikkangchi ja·ku de·anggen, ga·anggen, uni gimin chinga ku·chosan ong·e tom·e chinga jinma chanchirimaniko dakangaha. Aro chinga mikkangchiba je je a·selrangan mikkangchi neng·nikanirangko an·chingni A·chikrangna man·genchim, chinga ma·giparangni jakchi chinga dangdike on·gen aro ka·anggen ine chinga ku·chosan ong·e kamko ka·na gita da·alo chinga dingtang dingtang Garo Hills-ni bakoniko chinga unit-rangko songna gita ja·ku de·enga aro nirok sandianiko dakna gita chinga ma·giparang chakatbaenga. Uni gimino sakanti dongsoenggipa Garo Hills-ni dingtang dingtang noksikni Garo Hills-ni ma·giparang, na·simang sakantiko chinga mol·mola, na·simang chinga chingni Garo Women's Trading Organization-ni gita chinga mol·molatna gita kusi ong·a, na·simangonaba chinga re·anggen, aro re·ange ching baksa na·simangba bakrimaniko on·pabo, aro chinga neng·nikenggipa ma·giparangnasan ong·aigija, neng·nikenggipa A·chik jatna chinga kamko ka·anggen ine chinga iano kamko dakenga. Uni gimino knalo chinga dingtang dingtang noksikona re·ange mingna ia chingni Women's Trading Organization-ko gipatna, ja·ku de·na ine chinga noksikanti Garo Hills-ona gipatna gita chinga unit-rangko songanggen ine chinga ku·rachake ra·enga. Aro unbaksana A·chik jat ingipade ino bakrimna gita man·aigen. Maina an·ching A·chikrangni neng·nikaniko ku·chosan ong·e warachakna ine chinga da·alo ia association-ko kuliaha. Uni gimino dingtangmancha da·alo ia Garobada unit-ni manderangko chinga mitelatna kusi ong·bea, chingko dingtangmancha receive ka·soahanina, nambee chingko rimchaksoaha, iarangna chinga mitela, aro unbaksana Garobada area-ni manderang jemangan ching baksa bakrimengaha, uamangkoba chinga bilongen kusi ong·a aro mitela, mikkangchiba indake jatna a·songna ja·ku de·gipa manderangko an·ching nanga, uni gimino na·simangba chakchikgija ching baksa bakrimaniko on·pana gita kusi ong·genchim ong·ode, na·simangba ching baksa ong·pabo aro chingna support ka·pabo, dingtang dingtang line-ni gita chinga neng·nikanirangko man·genchim ong·ode, A·chik jatna chinga kamko ka·anggen ine chinga ku·rachakaenga. Nige mingna chinga da·o unit-rangko songe chinga chingni Garo Hills Women's Trading Organization-ni gita ge·sa motto donggen. Amaraka, tangtangchina.